Kalevi peatreener Marko Pärnpuu , palju õnne võidu puhul . Noh , suure skooriline võit , võib-olla isegi esiliiga jaoks harjumatult suure skooriga , aga võta kõigepealt siis mäng oma sõnadega kokku . Noh , esimene poolaeg , noh nagu seiski näitas , et 2-0 , et me noh , nii et me domineerisime ja kontrollisime mängukäiku , et mis mulle head meelt tegi , oli see , et enamjaolt me võitsime kiiresti palli tagasi , et pall oli valdavalt meie käes . Ja noh , teine poolaeg hakkas minema ja eks Elva väsis ka ja meie võib-olla siis täna nii palju ei väsinud . Et varasemalt ei olnud need käärid võib-olla Elvaga nii suured , aga võib-olla siin suvised täiendused on andnud Kalevile niivõrd palju hoogu juurde , et kui palju te nende nii-öelda uute liitujate panust siis tähtsustaks ? No jah , eks nad loomulikult on andnud meile juurde , teinud võistkonna noh , suuremaks ja valiku suuremaks ja annavad väljakul juurde , trennis juurde , aga ma eraldi isegi ei tähtsustaks küll kedagi nagu individuaalselt ega grupina , et mulle meeldis see , et meeskond täna mängis meeskondlikult ja need väravad noh , juba siis , kui mäng oli tehtud tegelikult , et ja need väravad , mis löödi , et sealt see tuli nagu söödumängu järel ja et noh , et me säilitasime , et ei olnud nagu see , et tahaks ise lüüa , et iga vend , kes palli saab , oleks nagu jooksu pannud , et selles mõttes ma kiidaks võistkonda , jah . nüüd on päris mitmes järjestikune võit on all , nüüd jäädakse punkti kaugusele Maardu linna meeskonnast , et igal juhul on ambitsioon tõusta siis aste kõrgemale . Noh , jälle ma kordan ennast juba arvatavasti see hooaeg ja hooaja eel siin mitmendat korda , aga mäng mängult lähme ja kui me saame nii palju punkte kokku , et meid oodatakse Premium liigas , siis me sinna lähme ka , et seal ei ole küsimust , et aga jah , et eks me tahame loomulikult iga mängu võita ja kui noh , kõik läheb hästi , siis oleme hooaja lõpus ehk seal tabeli esimesel real . ja nüüd järgmine mäng siis Flora U21 võistkonnaga , et just hiljuti ise Elva neid kodus , oma kodustaadionil nahutas , et kuidas siis teie sellele mängule vastu lähete või mida sellelt mängult ootate ? noh , eks ma jah , selles mõttes , et nagu ma ütlesin , et kindlasti tahame võita , aga noh , eks Flora U21 nagu kõik need duubelvõistkonnad , et mängult ikkagi see koosseis erineb , et aga noh , et ega seal mingeid järeldusi me noh , ei tee sellest , et me võitsime Elvat , Elva võitis neid , et noh , justkui peaks , et algab 0-0-st ja noored mehed annavad kõvasti kuuma seal Floras , et noh , tuleb kindlasti raske mäng , aga eesmärk on ikkagi 3 punkti . selge , aga aitäh ja edu !